Slav Ivanov lõpetati nendega koostöö. Rättel vigastatud Kulinic ja Jahimovic lahkusid. Kogu aeg otsiti uusi mehi. Tipuric tuli, Benic tuli. El Husseini täitsa oma rolli. Teever tõusis esile, Subotin Antonov. Et tegelikult see oli üks suur protsess läbi poole aasta ja Marko Kristal pidi suutma seda juhtida. Jah, ja see on need protsessid, need muutused, mida rohkem neid on, et seda keerulisem tavaliselt on treeneritel luua seda sellist, sest ütleme selline stabiilsus on ka kindlasti märksõna.